الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا. صدق الله العظيم. Salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dikumpulkan dalam majlis mulia ini. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia biasa. Kita lihat saudara kita di luar masih sibuk, tapi kita dipanggil untuk solat maghrib dan salatul khusuf. Alhamdulillah. Jemaah rahmakumullah, hari ini kita melihat fenomena alam berupa gerhana bulan. Gerhana adalah bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Gerhana adalah salah satu bukti atas maha kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jemaah salat gerhana bulan yang berbahagia, dalam Al-Quran Majid Allah Subhanahu wa taala berfirman: "La syamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa lal-lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun." Tidaklah mungkin bagi matahari mengajar bulan, dan malam pun tidak dapat mendahului siang. Masing-masing beredar pada garis edarannya. Ayat ini menjelaskan bahawa terjadinya gerhana adalah ketika matahari, bulan dan bumi berada di satu garis lurus. Jika bulan menghalangi cahaya matahari ke bumi, maka itu adalah gerhana matahari. Jika bumi menghalangi cahaya matahari sampai ke bulan, maka disebut dengan gerhana bulan. Itulah fenomena alam yang kadang terjadi. Allah Subhanahu wa taala menciptakan bulan sebagai cahaya, matahari sumber cahaya, dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan orbit atau garis edar segala benda langit untuk kehidupan manusia di bumi, dan sebagai tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang berfikir. Oleh kerana itu, marilah kita banyak beristighfar, banyak mohon ampun, dan selalu bertaqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah salat gerhana bulan yang berbahagia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita bila terjadi gerhana untuk berdoa kepada Allah, mendirikan salat sunnah gerhana, bertakbir dan bersedekah, sebagaimana sabda beliau yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari: "Inna asy-syamsa wal qamar ayatani min ayatillahi la yakhsifani li mautin ahadin wa la li hiyatihi, fa idza ra'aytum dhalik fad'u Allah wa kabbaru wa sallu wa tasaddaqu." Sesungguhnya matahari dan bulan adalah dua tanda dari tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, dan tidak akan mengalami gerhana disebabkan kerana mati atau hidupnya seseorang. Jika kalian melihat gerhana, maka banyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, bertakbirlah, dirikan salat dan bersedekah.
Masyarakat muslimin, akhawan dan akhawat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Waktu pun ini terlalu singkat, hanya beberapa ayat dan hadis saya insyaallah mau jelaskan dalam 5 minit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah satu sekali solat gerhana, salatul khusuf. Pas hari itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya anak putra Ibrahim radhiyallahu taala anhu. Anak Rasulullah yang pertama namanya Ibrahim. Pas hari itu meninggal. Jadi banyak sahabat takut. Anak Rasulullah meninggal. Mungkin dari situ mulai gerhana. Jadi setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelaskan dalam hadis, gerhana matahari turun, naik, malam datang dan hari datang, itu bukan tergantung manusia meninggal atau lahir. Jadi itu kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala bisa dari situ kita mengerti Allah Subhanahu wa taala marah dengan manusia karena sikap dan pekerjaan kita di dunia ini bagaimana. Kita lihat, kalau kita punya maksiat banyak, ya memang gerhana akan turun. Kalau ibadah kita lurus, Allah Subhanahu wa taala akan ampuni kita. Dosa kita diampuni. Rasulullah lihat gerhana langsung menuju ke masjid, ke tempat ibadah. Sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in juga dipanggil, silakan datanglah ke masjid. Dan mereka solat berjamaah. Setelah itu solat pun dipanjangkan, baca ayat-ayat dan surah-surah yang panjang, dan ruku dan sujud juga panjang. Setelah itu Rasulullah nasihatkan. Ini yang khutbah, imam berdiri, itu hanya kita kasih nama. Tapi untuk solat khusuf atau solat yang lain-lain tidak ada sebenarnya khutbah. Tapi Rasulullah menjelaskan, hanya nasihatkan apa itu gerhana. Jadi kita begitu kasih nama khutbah, tapi kita mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari situ kita pentingkan khutbah ini. Jadi Rasulullah khutbah, dan dalam khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta doa, minta ampun dan menangis. Seluruh sahabat menangis. Begitu kadang-kadang hujan deras, gelap, Rasulullah langsung menuju ke masjid, berdiri salat. Sekarang kita masya-Allah masuk dalam kasur ini, tutupkan AC-nya atau hidupkan AC-nya, buka TV-nya, dengar macam-macam gitu. Tapi Rasulullah dan sahabat bagaimana bawa contoh kepada kita. Semoga kita amalkan, semoga kita mengikuti sunnah Rasulullah dan sunnah sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Semoga kita amalkan apa yang kita dengar. Semoga Allah Subhanahu wa taala mudahkan agama kita untuk seluruh muslimin dan muslimat. Semoga Allah Subhanahu wa taala mudahkan segala urusan pada seluruh umat muslimin dan muslimat. Qulu quli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.